Uḥra nhar-a qa tɛessen xafi, nhar ad ɣerḍeɣ g yiwer. Ad rhan ak ccabab, wa tɣimin bu igwan di lančaḍ. Ad rhan ak ccabab, ad xedmen. Twariɣ faqen-t ɣa ggwan jar-asen. Benkiran rajul, Benkiran tuɣa ixeddem. Tamrica tɣaẓ mnic. Wa d as-tiri la visa la yeḥzanun. Ccin qa tnit tewwat-nneɣ. Tnit tewwat n Arrif. Ccin mara ixḍa-neɣ tewwat-nni tbelleɛ, Arrif wa itiri bu mliḥ. Mayemmi wa itiri bu mliḥ? Aktariya ccabab da twari znuzan ṭumaṭic d rebṣer di ccariɛ Mrakkec. Mara inna msakin tuɣa taḥt tawyin arqez n uɣrum zi Mric. Walakin ccin neqqar-asen i aytmatneɣ marra, ccin nuzzu, in ca Llah, tawwat n Mric ad traẓ. Mayemmi ɣaneɣ ccabab, ccabab qa tgeɛɛden. Ccabab marra uzzun nhar-a ɣas 15 sna iqqar-ac ccin ad uyaɣ di lančaḍ. Tamam? Walakin mara wa rhin ak ccabab, ad tiri rxedmet, ad irin ccabab ad xedmen, qa neccin wa ntiri bu mliḥ. Mayemmi wa tirin bu mliḥ? Ccabab uzzun ad ɛicen, wa d bu cna wa rebɛinat niɣ ɛicrinat, mamec tuɣa thajan iwḍen ɣar Lezzayer. Nhar uzzun ad ɛicen, ad yaweḍ ssawer d lemliḥ, ad yaweḍ sirit lemliḥ. Fhemt? Ay qecmen mi tɣaman msakin marra ad uyan. Ccin neqqar-as i ddula-nneɣ, ad tekkat cwayt i lḥukuma i idewren d jdid, ad tukc lahemmiya i ccabab, ad ṭṭaken ixarriqen. Lwuɛud lkadiba ixeṣṣ wa tirin. Mamec yudef rrayes-nni lḥukuma belli iweɛɛed ccabab ad tiri rxedmet, nhar-a ntwara wa iweɛɛed walu. Illa qa ɛad ccabab qa iggwan di lančaḍ. Ca itmetta, ca iteslik. Ccin ntwara aṭas n aytmatneɣ nhar-a, qa Muḥemmed Ḥullic nhar-a wa yeḥḍa meskin, qa ɛad wa yeḍha. Ma ɣa wenni tenḍar-it yemma-s. Nec ɛawed kif kif, ad nḍaɣ tarwa-inu, walakin neccin neqqar-as i ddula-ya, ixeṣṣ ad tekk ak ccabab, ccabab ad tiri lxedmet, am ti Urupa, ɣza Urupa, ɣza Urupa, mecḥal teksid lbacar. Ma ɣa kenniw wa tzemmam ad teksim kenniw ij nnisba-nwem n tarwa-nwem. Ixeṣṣ ad rham ak tarwa-nwem, bac tarwa-nwem ad tiri lxedmet, ara tiri lxedmet. Ccabab marra kur ijjen ad yiri g ubcan-nnes. Wa tiḥbuḍ inṭaḥ ad yuya di lanča. Bac cka tejj tarwa-nnec ad tesked di lanča. Mamec as teggid? Qa iqseḥ xak bac ad tesked mmi-c di rebḥa. Ad ikk ɛam, ɛam, char niɣ 3 chur netta itazzer zi Turkiya ɣar Lyunan, zi Lyunan ɣar Nnemsa. Walakin ccin neqqar-as i ddula-ya, i ddula-ya-nneɣ, ixeṣṣa lmalik, ixeṣṣa ad yirha ak deggan iwdan. Neccin, wa nexs bu ijjen ad yarbeḥ 20 milyun, ijjen wa yif min ɣic. Bu 20 milyun ad yarbeḥ 2, 3 milyun. Tinni nniḍen ad qqiment i cceɛb, qqiment i ipubriyen, ad ɛicen marra. Ad ɛicen marra ccabab. Walakin neccin nufa aktariya stewlan x Lmeɣrib, ijjen wa yufi min ɣic. Neccin ixeṣṣa inni irebḥen 20 milyun, mayemmi ɣa yarbeḥ netta 20, ma ɣas électronique g uzeǧǧif-nni. Qa bacar wa, amec am nec. Qa wa ǧi bu ca n ḥajet. Wa ǧi bu ɣas électronique ixeddem s ca n ḥajet. Neccin neqqar-as i ddula-nneɣ, i lmalik-nneɣ beɛda, ɣaneɣ iser, mayemmi ɣaneɣ iser, mayemmi ccabab qa tɛanan. Neccin ntexs i ddula-nneɣ ad tiri aḥsen ddula. Wa zayneɣ kten lmatal Urupa. Walakin neccin Urupa, min ɣasen ɣa Urupa? Ɣasen ṣṣinaɛa. Wa ɣasen rebḥa, wa ɣasen iserman, wa ɣasen lxuḍat. Lxuḍat ij nnisba ttaḥ ssa ɣaneɣ, neccin ssa zi Lmeɣrib ttaḥ ɣa Urupa. Walakin neccin neqqar-awem, i yina rxu idewren di ssulṭa, yina idewren ḥekmen rxu d jdid. Neccin neqqar-awem, tuɣa Benkiran tɛeyyben-t. Mayemmi Benkiran tɛeyyben-t? Benkiran igga i tajjarin mandat. Benkiran tuɣa yessawar min yenna Rebbi Benkiran. Walakin cuf i lḥukuma idewren d jdid, wa tzemma i Benkiran, mayemmi Benkiran rajul, Benkiran tuɣa ixeddem, walakin neccin dayneɣ, min dayneɣ, neccin ntmenza, mayemmi wa izemma ad iqɛed Benkiran niɣ d wenniḍen, neccin marra ntmenza s 20000, nec qqaɣ-t-id s tɣuyyit, waxxa ɣa neqqim 40 sna nniḍen, ad neqqim ɛad ntmenza. Walakin neccin neqqar-as i lmalik-nneɣ, ixeṣṣa kafa, ad kafan zeg ixarriqen-a. Neccin ddula-nneɣ, ddula wa tt-necrih ca. Neccin mara teḥtaǧ-aneɣ ddula a ɣas-n naḥ nhar-a. Nhar-a ma teḥtaǧ-aneɣ a neksi. Baba ksin-t xmissa iruḥ ɣar Ifni ak Ljazayer. Walakin neccin neqqar-asen i yiwdan-a, Ixeṣṣa ad tirim cwayt intelligents. Wa ǧi ca tejjed mmi-c milliardaire, mmi-s ɛuma niɣ d wenniḍen ad iqqim igga di lanca ad yuzu mani ɣa ibeḥḥa. Neccin qa-t awal-nneɣ marra d ijjen. Neccin d imeɣrabiyen, d iḥurriyen. Neccin wa neqqar ca, walakin neccin wa ǧi neqqar-as i Mrič. Neccin ɣar-neɣ aytmatneɣ. Madam texsem ad tbellɛem Mrič, gget ṣṣinaɛa di tmurt-nneɣ. Gget ccarikat, ɣar-neɣ irin ccabab marra xeddmen da. Walakin neccin ay aytma, neccin nuzzu ddewla-nneɣ ad tiri mliḥ. Marra ccabab-nneɣ ad irin g umcan-nsen. Kur ijjen ad yiri g umcan-nnes. Walakin neccin nufa ɣar-neɣ messaḥin kappa aṭas umi qqar Ɛezzi Uɛumar. Neccin, maɛlik wa ɣar-neɣ messaḥin kappa, billahi la aḥsen dewla i ɣar-neɣ. Neccin aḥsen dewla. Mayemmi aḥsen dewla? Neccin wa necrih bu ddewla-nneɣ. Neccin nuzzu lmalik-nneɣ a xaneɣ yeḥkem, walakin a xaneɣ yeḥkem s ijjen ṭṭariqa nɛic marra d ijjen. Wa ǧi ijjen ad yarbeḥ 20 milyun, ijjen wa t ifc ca. U tani nɛawed a wem iniɣ da, neccin Nnaḍur Jadid. Wi tuɣa t-yerra Nnaḍur Jadid? Nnaḍur Jadid tuɣa n ddewla. Walakin nhar-a tedwer-n iwdan. Nnaḍur Jadid twariɣ farqen-t ɣa ggwan jar-asen. Neccin neqqar-awem, ixeṣṣa tamurt-nneɣ teṣbeḥ, wa ǧi wa teḥri. Neccin tamurt-nneɣ aḥsen dewla, ay aytma, neccin ɣar-neɣ lmalik-nneɣ i xaneɣ iḥekmen, neccin neṭṭar-as ccifa i lmalik-nneɣ. Lmalik-nneɣ nuzzu a niri marra d iwdan, a nuru marra d ijjen. Walakin ay aytma, min d awem ɣa iniɣ, ssalam necc tuɣa wa xseɣ qaɛ, ma ǧi qaɛ ɣa-wen-t. Texs wa ssiwireɣ ca, mayemmi wa ssiwireɣ? Ɣar-neɣ messaḥin kappa di Nnaḍur, d Lḥusima d Driwec. Cqa ɣa-wen-t-id da messaḥin kappa. Walakin ay aytma, necc qa d amjahed, wa ǧiɣ ttaɣ ca n lḥajet. Necc wa uzzuɣ ad ḥekmeɣ. Illa neqqar-asen nnida, netta nnida i yinni ǧan mes'ulin. Inni ǧan mes'ulin, ad rhan ak ccabab, wa tɣimin bu ggwan di lancat. Ad rhan ak ccabab ad xedmen. A sen-ggen lxedmet i ccabab. Wa ssuq ɛawed, neccin neqqar-awem ssuq. Neccin nebda neqqar-awem ssuq ad imun, kur ijjen d amcan-nnes. Kur ijjen a s-tekcem amcan-nnes. A lbaladiya n Mezɣenɣan. Kur ijjen a s-tekcem 2 mitru-nnes. Neccin nufa da ssuq. Ssuq d ameqqran i teqqam. Neccin madam ssuq, tbarek Llah, tuɣa ntnaḍal da marra x ssuq. Iwa ixeṣṣa ssuq ad yiri d ijjen. Walakin ay aytma, ixeṣṣa ɛawed lbaladiya n Mezɣenɣan ad tekka teɛder ssuq, ad temneɛ racwa. Xmenni ɣa temneɛ racwa, zzay-s i ɣa tegg rḥid, zzay-s i ɣa tegg tiwwura. Walakin ay aytma, Ɛezzi Uɛumar, min d awem ɣa iniɣ. Uḥra nnhar-a qa tɛessen xafi, nhar ad ɣerḍeɣ g Iwrren. Walakin cqaɣ-asen i yinni ixsen ad inḍen. Ɛezzi Uɛumar iqqar عاش الملك. Ɛezzi Uɛumar iqqar bda عاش الملك. Necc tarwa-inu ɣrin marra. Mayemmi wem qqaɣ? Isɣar-iten ddewla. Walakin neccin neqqar-awem ay aytma, neccin wa ixeṣṣa wa neɣ tɣelliṭem ca, bac ad tuzum a neɣ teggem iḍarren waha di texceft. Ɛezzi Uɛumar yeqseḥ bac a t-teggem di texceft. Ɛezzi Uɛumar netta iqqar-awen-t-id da marra. A lbaladiya, a Nnaḍur, a liqlim, a lɛamil n Nnaḍur. Necc qqaɣ-awen-t-id da, عاش الملك. Wassalam ay aytma.